Hey guys, welcome to Sopi Mix Studio un bia mas, conectando Aruba cu mundo via video podcasting. Conecta cu nos, comparti bo ideanan y historianan pa nos inspira y papia con nan habri. Sopi Mix Studio e plataforma di podcast na Aruba. Follow nos riba Facebook, subscribe riba YouTube of riba bo plataforma di podcast preferi. Scucha bo podcast preferi ki ora y unda cu ta. Sopi Mix Studio, powered by. Credits, bo tin un idea? Credits ta educa bo y prepara abo pa bira un empresario exitoso. Di business plan, guia personal y prestamo pa negoshi te cu 100,000 florin. Bira bo mes doño cu Credits. Subway, Pasa na Subway pa bo sop, salada, wrap of flatbread di mas fresco. Cu shete localidad rond di Aruba. Nos ta cerca di bo. Subway! Swing Masters, Organisando events, conferences of weddings? Mester di luz, sound, staging, DJ, trussing of led screen? Swing Masters ta cla pa haci bo fiesta un exito. Swing Masters. Y awor, Soppy Mix Studio, e plataforma di podcast di Aruba, ta presenta. Rise and Shine, Rise and Shine Aruba. Aki nos a caba nos di ocho episodio di loke ta nos podcast di Mujer Fabulosa aki nan na Soppy Mix Studio. Y manera costumber nos kier nos habri y set the tone e djaluna cu temanan mi ta kere importante tanto pa nos mes como tambe pa nos comunidad. Pero prome ke esey, mas cu claro laga nos expresa nos gratitud na nos partners di Soppy Mix Studio, kende ta Subway y Swing Master cu obviamente sin nan aporte no ta haci e podcastnan di tanto ami como mi coleganan posibel y dje forma aki aporta y yuda nos educa comunidad cu temanan super super importante. Mas cu claro ami ta Josie y mi ta super excited pasobra awe ta un di november faltando solamente eigenlijk dos luna pa aña caba anto mane bo sa semper e prome edicion di luna nos ta conversa cu mami, mi mama aña na Hulanda ariba diferente tema. E edishon di All You Need Is Love pa awe djaluna mi kier a dediká un tiki mas tempu i tin e kombersashon ku mi mama ariba e tema ku yama community. Community kiko e ta, kiko ta nifiká pa bo eigenlijk, si bo por pensa pa bo mes un rato kiko ta un komunidat, bo por research e ora bo rewatch i relisten nos podcast di awe. Pero promé ku Promé ku tur esei, nos ta bai di biaha na nos Thought of the Week by Giovanni di Practical Wisdom Newsletter i e ta bisa the following, Simplify your life. The greatest wealth is to live content with little. Plato. E reflection di esaki ta bisa, We live in a time of abundant options, activities, products, ideas, apps, content, entertainment and opportunities. In every moment there are a thousand different things you could be doing. In every field of interest, a thousand different ways to explore it. And the lie that we are told is that more is better is at the heart of consumerism and it doesn't lead to a good life. Our two core human resources, time and attention, are as limited as ever. So trying to have experience, do as much as possible, is a recipe for disaster. It is ineffective, produces frustration, and makes us wonder that in wonder if this is the meaning of our life. Simplifying all aspects of our life is essential. Although this may meet with some psychological resistance in the beginning, the reason why it is so hard to simplify is because we humans are wired to fear loss. We dread the thought of missing out an opportunity, a friendship, or giving away those pants we spent a lot of money on but wore it only once 3 years ago. The problem is that we fail to realize how much this tendency is actually slowing us down and clogging up our life for a no good reason. Esaki ta algo hopi importante paso mas berdad bo ta conbibi e abundancia di diferente contenidonan cu bo ta haya for di social media. Berdad nos a wordo condiciona, lo mi invita mi ta kere mi amiga Christa pa e conversacion aki tambe, nos a wordo condiciona cu nos mester constantly busy den e hamster wheel di bida cu nos monkey mind. Pero e exercise aki lo por yuda bo pa tin esaki un tiki den control. Y e ta bisa, Imprint these mantras in your brain, less is more and simple life is happy life. So less is more and simple life is happy life. Less entertainment, less food, fewer objects, less information, less busyness. Trust me, you will not really miss those things. Here are some perhaps painful exercises for you to try. Aki nan tin un par di ehercicio cu bo por purba. Do a spring cleaning in your home and give away or throw away half of the things that you have not used in the past year. Delete all the apps on your phone that you have not used in the past 6 months. Close those 30 tabs open in your browser. Are you even gonna read all that stuff? Make a list of three people you no longer want to spend time with because they are not adding anything to your life. Make a list of three activities or projects you want to say no to. Fill the space that is made available when all that is not really needed is set aside. Happy growing! Algo hopi importante cu nos ta tuma nota di dje, berdad, ta cu nos ta constantly bezig, bezig, bezig. Y nos ta para keto pa por ta presente den e cosnan bunita. Y esey ta un poco nos a crece cu den nos comunidad, cu ta hibami na nos tema di awe. Kico ta un community? Na mi saluda mi mama di biaha. Mami, bon dia. Bon dia, con ta bay? Hi, happy Monday. Mi no sa si ma. No, mi kier cuminsa na reagi riba loke bo a bisa. Ami no usa mantra. Cuminsa cu ami ta pensa. Ami ta pensa biblically. Mi ta kere cu tin un abundancia enorme. Ora cu nos tin e palabra di Dios sea den nos curason. No, ami mi no ta bay tras di mantra cu esey no, pasobra cu e palabra di Dios ta mas efectivo cu mantra. Pero mi ta pensa, bo mente, nos ta bin back, prome cu nos bay cu e tema, m'a caba di pasa door di un studie cu Caroline Leaf over di bo mente. Anto, con esencial bo mente ta. Kiermen, bo mente ta mas poderoso cu bo cerebro, no? Pasobra bo mente ta bay guia bo. Dus, mi ta kere caminda bo ta bay, ki bron bo ta bay put for di dje tambe, no? Bo fe di bo pa bo mente. Si bo ta bay coy for di bron cu awa infecta, seguramente bo ta bay ta bebiendo di awa infecta y bo mente lo bay proyecta esey. Dus, loke Caroline Leaf ta entrega den dje, mi ta admira su studienan pasobra nan ta enorme y e ta proyecta manera un mata seca, helemaal cu a bira grijs caba. Anto, esey ta bo mente ora cu ta infecta. Pero awor aki, bo tin cu bay detox bo mente. Y con bo ta detox bo mente? Anto, esey ta hopi importante. Pero laga nos bay pe tema djawe, cu ta comunidad. Toch? Si, e tema di awe comunidad, pasobra mi a haye importante, pasobra nos mi ta kere nos ta bibando den temponan unda cu nos ta para keto cu nos ta nos so den e bubble aki. Maar mi mi kiermen, dus mi cu mi ta wak mi ta maak mee algo riba Bani Bazaar anto m'a keda pensa daarover, mi di, di con nos di pakico nos lo mester reageer asina? Dat tin un adicto ambulante e no ta haciendo letterlijk e no haci e voetganger of e voorbijloper nada, pero e manera trate asina mahos. El a papia hopi mahos cu ne tambe, terwijl cu e mucha muher cu nan uno no a haci nada, e no a bisa nada, el a letterlijk hasta gewoon bisa bon tardi, pero e ta un cu semper ta pasa Bani Bazaar tambe, so mi nos conoce. Anto, m'a keda pensa, mi di, wow, nos no ta communitarism no ta existi mas of amabilidad, mi di, ha, m'a keda, m'a echt keda pensa riba e tema, mi di, kico ta build nos community ora? Pasobra mi ta sinti ora ku nos ta bibando den un komunidat basta dividí den pensamentu i den aktonan. So mi a bai research e tema un tiki. Anto en prinsipio loke ta papia di komunidat, no, mi por a komprende bon tambe kiko ta e palabra community ke men. E ta bisa kinan, a community is a social unit with commonality such as norms, religion, values, customs, and identity. Communities may share a sense of place situated in a given geographical area or a virtual space through communication platform. Which mi ta mucho con, mi ta mucho happy ku e definition, paso pa mi, ja, bo tin diferente community within a community tambe. Anto, mi, mi, mi ta wonder, no, kiko e ta eigenlijk pa nos por build un community sano. Paso, mi, mi, mi pensamento ta ku por ta den e division di norma, religion, balor, custumbernan y identidadnan diferente ta loke ta hasi ku nos no ta biba den harmonia. Nou, e nos tin ku bai koi e per e situashon ku bo konta, ku bo weta kon un hende a wòrdu maltratá sin ningun motibu. Korekto. Pero wak, nos tin ku wak tantu e e persona ku e agresor tambe, no? Pasobra por ta e tambe semper lo a wòrdu agredí. Un hende ku ta agredí oter ta pa motibu ku e semper el a wòrdu agredí. Dus semper e ta un hende ku a wòrdu pone un banda òf nan ta agredié den palabra, anto na su turno e ta hasi mesun kos. Dus esei ta lòs di di loke ku tin e palabra community. Awor si nos kohe e palabra community op zich, nos dividié for di oter, nos tin ku kohe common, tòg? Esei ta ora ku nos ta den overeenstemming ku oter. Nos ta di akuerdo ku otro. Esei ke men common. Nos ta den un un liña. Korekto. Eri nos ta forma un community. Pero si nos no ta riba e mesun liña, nos no tin community. Awor, bèrdat loke bo ta bisa, nos ta bibando den un tempu den ku Bo tin ku puntra bo mes e realidat di community. Nos tin diferente manera den un iglesia tin community, den sport tin community, den fiesta tin community, den entiero tin community. Semper mester tin e overeenstemming met elkaar. Nos mester ta di akuerdo, sino e no ta un community. I mi ta kere si nos mira e generashon ku nos ta bibando den dje ta heel Tristu pa bisa, no tin, no tin. Nan no konosé esei. Awor mi no ta bai punta dede juffrouw skol, pero mi ta keda para ta oudersnan. Ouders su su tarea ta pa guia su yunan pa nan bin komprondé kiko esaki ta signifiká pa kada un di nos. Pa e muchanan por krese sano den tur aspekto, religiosamente, ku rèspèt pa oter, esei ta hasi e community. I mi ta mi ta kere un di e e ehempelnan mas bunita ta e transparensia, bo mester tin transparensia un ku oter, pa tin rèspèt pa un ku oter pa por forma un komunidat, pasobra si no, no tin e komunidat tampoko. Dus mi ta kere te einan e tin ku kuminsá bai bèk na kon kiko nos a laga los ku no ta eksistí mas den nos tempo moderno aki. Pasobra esei nos tin ku nos ta bibando den un digitale tijd ku tur kos ta digital, den no kor nos no mester karchi mas, ta bai ta riba nos man òf riba nos dede, mi ta wak hende ta traha huña ku un chip den dje. Dus Pero esei ta e mundu ku nos ta bibando den dje i esei ta loke ku e mundu ta peresé di dje, e komunidat. Ki dia nos ta hasi algu bunita pa un oter? Sí. I, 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 esei pa bin ke tema tambe, paso mi ta bisa semper ta fin di aña, right? Anto mi tin un amiga di mi, nan ta bezig ku Santa's Cos, anto mi ta wak djasabra, el a bin traha den bazaar, anto e ta ta letterlijk, E ku su pareha nan ta hasiendo di di dos di tres aña Santa's Cos ta regalo pa mucha. Anto mi a sinta wak ke el a gewoon nan a yama hende henter dia pa pa e regalonan. Anto mi di wow ohala si nos tur por tin un tiki di e duna e e e communitarism einanan ku e no tin nesesidat eigenlijk pa Yama ongeveer segun mi nan a yama den dos tres ora segun un bòshi hende pa uno yama e mayor pa sa kiko e mucha gusta like it's a lot e por a pensa di kumpra regalo duna e mucha duna e muchanan e regalo kla pero e ta asina e ke hasi e muchanan asina happy. Ku el a make sure ku e kia sa kiko e mucha gusta pa esun ku ta bai yuda e mucha ku regalo por kumpra algu ku e mucha ègt kier. Anto mas esei asina bunita, anto mi ta mak mei loke a pasa ku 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 Maxi, anto mi ta bisa dos kos este i o este di otro. Anto ora mi di hey, is het alleen maar ora ta Christmas ku nos ta pensa ku ok ban hasi algo great pa hende òf e ta un ku nos nos por garga den nos kurason throughout 12 months? Ami ta kere pa 12 luna nos tin ku karg'é 366 dia pasobra ku kòrda e Christmas inderdat ya esnan ku ta selebr'é mooi alles pero mi ta kere ku e gesto ta bunita mi ta apresi'é enorme mi ta mira hopi bunita di e amiganan òf e hendenan ku a bini na bo lugá. Pero mi ta kere e mas bunita ta corda nos tin un aña ta bay. Nos ta bibando den temponan hopi cu hopi hende ta den necesidad. Y mi ta kere si como comunidad Aruban, Arubiano cu nos por haci algo pa nos medemens lo ta asina importante. Tin e muchanan ta perece tur tur luna, tur dia. Mi a tende, mi a tende for di un señora cu mi conoce ta biba na Aruba, e ta bisa mi, tin mucha ta bay scol sin come. Awor unda e gesto ey ta keda? Eynan nos mester ta forma un comunidad firme cu hendenan cu e mesun, atrobe nos ta bay e com, nos mester ta den overeenstemming met elkaar. Pa nos por traha hunto, pa nos tin un comunidad, nos mester ta di acuerdo. Dus busca hendenan cu ta di acuerdo un cu otro y ban haci gesto ey un aña largo. Ban purbe un aña largo. Mi ta vraag mi mezelf tambe si por tin un voedselbank na Aruba. Pasobra tin hopi hende tin tin necesidad. Ya, nos ta bisa na Hulanda tambe e ta existi tegenwoordig, pero nos ta focus awor aki riba Aruba, con nos por haci un community y pakico community ta significa pa cada persona. Sí, mi, dus, ma, ma, ma den, menciona e, e voedselbank inderdaad. E ta, nos tin voedselbank, nos tin fundacion pa nos comunidad. Cuando hibami un pensamiento, no? Is it that maybe nos ta mucho proud pa bus pa pidi ayudo of Ai mi papia pa mi mes. Ami tin hopi moeite pidi un hende yuda mi. E ta kosta mi, oh my God, hopi energia pa mi bisa, hey, can you please help me out? Awo mas y mas mi ta hasiele paso Paso mi ta mi ta sinti komodo ku e hendenan rònt di mi ku mi por pidi nan sin ku nan ta judge judge about it. Pero si na kuminsamentu mi ta kòrda mi a hasi un session ku mi amiga Carolina, anto el a el a dedusí dos kos di e session akinan di mi. Uno, mi no por bisa nò, so mi ta laga tur mi kosnan kai pa yuda un otro hende ku whatever task nan tini, despues mi ta Mi ta guilt trip mi mes pasobra mi mi a hasi esei. Anto di dos ta ku e ke men, ya, a sali di e session ku mi mi ta muchu orguyoso i no ta pidi hende pa yuda mi for the tiniest task. So ku ta hasi ku mi ta bai den mi monkey brain i mi ta constant bezig pa mi hasi tur mi konan mi mes. Pero despues ora pa bai bek na e punto di Fundashon pa nos komunidat ku ta ku ta toevallig pas net toevallig ku e tema, is it that ku e personanan ku lo mester help ariba un nivo mi ke bisa macro ku ta mas grandi pasobra bera nan no tin kuminda na kas ku nan ta mucho orguyoso pa pidi ayudo? E por ta, e por ta slechte ervaring tambe, no? Pasobra ku por ta hay bes bo ta pidi ayuda i bo mes sa e bokanan ta bai mas lihé ku e mannan. Dus esei ta hasi ku un hende ta kohibí su mes tambe pa bai pidi ayudo. Hoe bedoel Pasobra bo je? ta E pidi boka ta bai ayuda. mas lihé, hoe bedoel je? E boka ta bai mas lihé ku e mannan? Pasobra ku bijvoorbeeld bo ta pidi ayuda anto daarna bo ta weten ku el a sali den korant. Ah, dus, sí, sí, Ja. sí, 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 sí. Ja, dus esei ta hasi ku un hende ta kohibí su mes i e no ta aserká em, pa no haya un tegenpraatje, no? Bo mes sa pasobra den, den un, un rato i ora e paharitonan por bai i, i pone nan webonan. Dus, um, kiko ta pasa e momento ei? E hende ta kohibí su mes pa aserká un lugar pa hulp. Pasobra e tin miedo di hacer. Pero sin embargo, si bo mira akinan, wel, akinan nos ta papia di un pais chikito, pasobra Hulanda no ta grandi, Hulanda ta chikito, pero nos bin cu wak den su su completo, no? Den su poblacion ta bastante grandi, no? Pero tin hopi hende awendia cu ta biba di e voedselbank, hopi hende a perde trabou, nan no ta haya trabou of X motibonan, si nos coge gedeelte di toeslagaffaire, daar wil ik ook niet over gaan praten, pero nos ta mira cu hendenan a beland den un den un pobresa, pasobra e ta existi kinan. Dus nan nan no tin otro alternativa, nan tin cu bay un voedselbank. Y loke mi ta haya bunita ta cu ta tur e supermercadonan awendia bo ta haya un caha, anto bo mag di deposita un bleki di maishi, un un saco di aros, un caha di aros, cosnan cu ta cu ta wanta. Dus, pero mi ta kere cu nos ta bin bek ariba e comunidad. E, ya, kico ta nos identidad awendia? Pasobra esei ta e parti tambe, kiko ta nos kustumber i kiko ta nos identidat. Pasobra nos por papia di komunidat, pero si nos no tin identidat i nos no tin kustumber mas, nos no tin nada. Ke men e palabra ta kibrá, nos no tin komunidat na Aruba e ora ei. Pero mi ta kere ku ora ku nos ta mei eens, ku nos tin mesun vishon, anto e ora ei nos por papia di e komunidat. Nos ta papi'é den forma social, nos ta papi'é den forma di religiosidad, den tur sentido. Dus mi ta kere ku pa nos ontdek en realidad nos tin ku bai bek na e kustumbernan. I mi tin ku bisa bo, mi ta Arubiano, mi ta stima mi isla, pero aña pasá ku mi a bai, mi a mira un un Aruba muy hopi diferente. Den ki forma asina? Hopi diferente. Den ki forma asina? Den tur kos. Bo no ta mira e amabilidad mas den e Arubiano. Mi no sa si ta e e generacion nobo a crece sin ne, pero bo no ta mir'é. Anos tawata conoci Arubiano pa hende amable. Correcto. Bo ta drenta un tienda, hende amable, Kos bunita, pero mi tin ku bisa bo honestamente, mi ultimo biaha aña pasá, ma esta bin mi a bisa, holo, kiko a pasa? Einan nos tin ku bai bèk, nos tin ku bai koe nos identidat, nos tin ku bai koe nos kustumber pa nos por yega na e komunidat ku nos mester, pa nos yuda un ku otro, pa nos sostené un ku otro, no ta solamente politikamente òf weet ik veel, Pero i no tampoco religiosamente den un iglesia sintá, anto tur ta papia haleluya, haleluya, eenheid, pero kiko, esei ta un otro tema, kiko ta eenheid? Pero bin bek ariba e comunidad, mester tin e amor einana, ban bek na nos rais, ban bek na nos rais, no tin mester di tur e luhonan cu awendia tin, tur e internet, Tempu na e muchanan ta hunga softball riba tera, raspa pia, kai, lanta. Tabata bon, tabata, bo ta bisa ègt tòg dushi pa bo biba asina. Bo no tin mester di bai hasi muchu, bo ta kome un tiki shimaruku, heerlijk, bo ta partia ku otro, bo ta kome mespel, no mester ta frutanan eksótiko, pero kosnan ku ta hasi nos identidat. I ora nos tin identidat, Nos por bin bek na nos comunidad. Pasobra e ora nos tin fundeshi, pasobra si no nos no tin fundeshi. Correcto. Pero pero por ta enan ta unda cu den transicion di tempo um, e, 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 e traspaso di e norma y balornan ey a bay perdi, pasobra tur hende ta focused ariba um, e material, e cas grandi. Pasobra toevallig ayer ta tin e conversacion aki, anteayera, um, cu um, dos amig, dos, dos friends di mi, um, Josh ku Audrey, anto nos ta conversando riba esei, nan ke men ku ha, nan no tin, nan, nan ta, nan ta, nan ta millennials, nan no tin e pensamento ku nan ke kumpra un kas. Anto mi ta bisa nan, pero pa kon asina, so tur hende, ke men si, so tur hende na Aruba, dus nan ma, Audrey ta konta spesifikamente su mama a kasa yong, um, e mester a kasa, pasobra obviamente Hallo e tin e tin e mucha homber, ha in estado, e mester a casa, nan ta biba feliz y cu otro Dios gracia, pero e ora e mester a cumpra e cas. E e ora nos a bay over na e conversacion cu berdad e e heta nos nos a worde inculca den nos cu e unico manera cu bo ta mustra cu bo ta exitoso ta pasobra bo a cumpra e cas enanan y bo a cumpra e auto ey. Enton nan ta bira bisa cu, hmm, nan no ta aspira pa cumpra cas, pasobra e ta un debe. E ta un stress, nan ke gewoon, si nan cansa un dia di biba na Paradera, nan ke bai biba na Pos Chikito, nan ta gewoon muda bai y nan no mester preocupa cu nan mester bende cas bai cu tur e hassle. Ta mas e peculiar cu nan a bisa esey pasobra papiando di e tema akinan cu mi ta mi ta mi ta wonder si ta tur e presion aki di di tin di tin mas y mas cos, mas material ta loke ta haci cu nos comunidad a perde e esencia di amabilidad y ta biba gestress pasobra nan kier mas y mas cos. No importa, pasobra nos ta bira hebberig. Y e no tin nada, e tin te maken mas bien cu e ego. No tin nada di te maken cu nada otro, sino e ego. Pasobra e sobresalí pa otro tin mas importancia cu e generosidad. Anto esei ta e problema. I nan ta kere mas nan tin mihó hendenan ta, pero esei no ta bèrdat, pasobra ku esei ta hasi bo mas, ya, ménos tampoko. Dus mi ta kere ku esei ta un bèrdat, e generashon ku a lanta den e tempu aki, ta den millennium tijd, Mi ta spera ku hopi por skucha i realisá pa nan mes e kos di mas importante ku bo por tin den bo kurason ta Dios. Pasobra tur e otronan, e materialnan ku bo tin, i un dia bo ta bai, bo ta laga nan i bo ta hiba yun ku bo. I bo ta riku, bo ta yen plaka, bo ta bai den mesun buraku ku un ku ta pober, por ta un chòler, den mesun buraku bo ta bai. Bo ta bai den un mas presioso, bo ta bai koe bo outonan bai ku nan. Mi ta kere nos ta bin bek ariba e tema di e komunidat. Mi ta kere e sentral di esei ta pa bai bek na nos identidat, na nos kustumber. Mi no ta papia di tur e extrasnan cu a bin kesenan cu ami no ta di acuerdo cu nan tampoco, pero mi ta papia e custumber di e Arubiano, di ta generoso, di ta amabel, di ta yudador, esey ta haci ta falta, esey ta e gebrek cu tin awendia. Pasobra e muchanan no a crece cu esey. Dicon nan no a crece cune? Por ta nan no a wordo inculca na cas. Pakico nan no a wordo inculca na cas? Anto awor nos ta bin na loke bo a bisa, pasobra tur hende tin cu hustle, tin cu traha, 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 pone, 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 kita, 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 y no tin tempo pa educa nos nos yiunan y nos mes den e cos cu ta mas importante, e generosidad, ta un transparencia total cu nos por tin, asina nos ta forma un comunidad. Y tanten cu esey no bay bek na su principio, nos, e ta bay bira pior. Sí. Sí, e, e, eigenlijk berdad, no? Paso mi ta, mi ta, mi ta ta conversa cu otro hen, otro persona, anto e ta bisa cu, el a bisa cu Berdad el a crece hopi, el a crece hopi su so. Mi dice, pero como que mi a crece bo so? E dici, pasobra e, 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 e mama ke tata tabata like, nan mester echt traha, pasobra pa nan tin loke nan tin. En e ta full appreciative ke esey inderdaad, pero si cierto cosnan e no, e no por relate cune pasobra e no a wordo inculca den dje. Dus conan di cultura, conan di tradicion, paso e no a crece cune door di e hustle, e day to day hustle ku nan ta biba aden eigenlijk. I si mi ta haya jammer pa bisa esaki, pero si bo wak awokinan den de nieuwe tijden, mane pa mi e no a bira menos, el a bira mas. Sí, pasobra ku bo mester wak kiko e e kòrda e kiko ta e kurason di e komunidat, no? Ta hermandat. Sí. Fellowship ta e kurason di komunidat. Sí. Si bo no tin esei, bo no por tin un komunidat tampoko, pasobra bo ta kom tekort. Si bo no tin hermandat, awor, bèrdat, nos por tin meningsverschil, kòrda, nos no ta kita esei, pasobra nos ta ser humano. Nos por, ami por pensa esei, abo por pensa esei, pero na, na su chikito nos ta bin bèk huntu. Pero si no tin e kurason na hermandat, no tin komunidat. No tin, no tin. Sí. Anto esei ta hasi ku e ora ei nos lo biba un bida bashí, platóniko. Nos no tin afekshon pa hende. P'esei mi ta kere ku e mas. Empatia, no? Nos a bira non-empático tambe towards e otro ser humano. Sí, sí, p'esei mi loke bo wak ke mucha muhé aki ku a sosodé. Dilanti bazaar. Atrobe nos tin cu wak e agresor, por ta e tambe a lanta den, mi no sa si ta un hende bieu of un hende yong, pero atrobe e tampoco no tawata tin e fundeshi. Dus nos no por culpa un hende pasobra cu e no, por ta e tampoco no a lanta den un fundeshi solido cu e por ta tin e compasion pa oter. Y esey tambe ta un parti di comunidad, compasion. Pasobra si bo no tin compasion pa otro, bo no por tin comunidad tampoco. Pasobra e ora no tin hermandad y no tin comunidad y no tin transparencia tampoco, pasobra cu eynan no ta existi pa bin hunto. No tin. Anto esey ta un gebrek masha grandi mes. Mi ta, mi ta, mi ta, mi ta haya asina peculiar. So, es mas mi ta papia, mi ta pensa, no, mi ta bisa, conchole, e ora eynanan nos ta bibando den un comunidad, zeg maar, pero pero falso. Ta make sense loke mi ta bisa? Dus bibando den un comunidad falso, pasobra nos ta pretende di ta parti di un, pero nos no ta parti di djele. Pero nos no por yam'é falso tampoco, pa motibo cu un hende no sa, nos no por yam'é un persona falso, of e sistema falso. Pasobra cu e, e perso-, e, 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 nos ta papiando individual o nos ta papiando en general, pero e ge-, e parti cu ta falta ta cu nunca a wordo inculca. Sí. Esey ta un otro Pero ora cos. con nos por bay Pasobra bek pa si fix esaki ora? Ami ta kere aynan mester bin un co-, un comunidad, un hermandad samen, hunto, nos por form'é. Pero tanten cu nos tin desacuerdo, no tin transparencia, nos no por tin un comunidad. Anto mi ta kere e cos di mas importante cu nos por haci pa nos por bay bek na dje, cuminsa inculca e chikitonan cu ta lantando, e generacion nobo, na kico e realidad di nos ta, kico ta e, e, semper nos a wordo mira como hendenan amabel. Tin kantikanan na kantidat ku ta papia esei. Nos ta hendenan amabel, nos ta hendenan di kustumber bunita. No ta solamente pasobra nos ta kant'é Paskua, Ay, nos ta hendenan bunita, ke se. No, no, nos mester ta 365 dia amabel, nos mester ta kordial i ora ku nos tin e base einan sembrá, Anto e ora e nos por papia di komunidat, pasobra e ora e nos tin hermandat un ku otro, pero e no por ta keda den un kantika so. Sí. I ami ta kere si mi mi ta bin bek na e Aruba di antes, por ta e no ta bin nunka mas, por ta ami ta ami ke wak e tempu di Kouchi Boulo, pero mi ta haye ta ta asina bunita. Mi ta wak un, mi tin un meneer ku mi tin ariba Facebook, anto e ta post kosnan di antaño di Aruba. Anto mi ta bisa, ah, ki bunita Aruba tabata, maske ku awor ku tur e teknologia, ku tur e inovacionnan ku tin, pero kua bunita nos tabata kana den e kayanan sin tram. Kua bunita tabata ku nos tabata gosa, vooral durante dia di fiestanan. Tabata asina, tabata tin tur kos. Mi no por mi no por trese i pasa e na Hulanda pasobra ta un tera friu i ta otro kultura. Pero mi ta bai na nos kultura ku tabata semper wòrdu rekonosí komo hendenan amabel, hendenan servisial, hendenan ku hermandat. Ki bunita esei tabata. Sí, pasobra si bai bek den Pero kiko tempo, pasa? si, si, si bai bek den Aha. tempo, si bai bek den tempo, um, um, tata tin un biaha, mi ta tin conversacion cu un meneer cu ta tin un cunucu, anto e tata conta nos e storia aki cu, um, nan tata diferente cunukero den, den senti, na, rond, rond di e bario di Brazil, anto, um, e meneer, e, e cunucuhuis aki tata uno super grandi, nos a haci un event na djele, anto E meneer ta konta ku tempu naya, pasobra e no tene un tiki intakto ainda, e ta kòrda kon e wela òf e e wela ta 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 nan ta kosechá maishi. Anto kon e ta ta eigenlijk bati e maishi riba e e espasio einan speshal p'esei, anto ta hasi pan di pan bati di maishi rabu. Anto e bisiña ei ta ta hasi kiko, e otro ta ta hasi kiko, di nan kosecha, kin ta ta hasi ta loke nan kosecha ta wòrdu geshare den e bario. Dus, Bunita toch? e, e, e mai, pan di maishi rabo, e hariña di maishi rabo ta bai pa diferente hende, e otro hende a bin ku galiña, asina ei nan a share. Um, a mas hasi asina bunita pasobra mi di, hmm, nos no ta ni sikiera saluda nos bisiña awendia eigenlijk mas, paso. Ya, atrobe por ta paso amabilidad no t'ey, of e interes no t'ey, of e attendheid no t'ey, of e empatia no t'ey pa, I don't know, just puntra e bisiña as in, hey, con bay, bon dia, fulano y tal. Pero versus di gewoon drenta sali sin wak na banda as if no tin mas hende rond di nos. Anto mi ta hasi asina tristo pasobra esaki ta algo ku bo por garga hopi fácil, no? Di share, hasi un bolo anto hibe pa bo bisiña, manera nan ta hasi na Merka ora hendenan kaba di muda, as in, hey, welcome to the, bo bini na e bario of, I don't know. Anto mas esei asina peculiar pasobra ora e manera konta esaki mi di, huh, that is so nice. Pero bo no ta wak e mesun fácil mas awo. Pakiko? Pasobra ku e materialista, materialismo a konsumí e ser humano. I e no tin e no no tin tempo p'esei. I riba dje a bin egoismo. Ki mi shimi a bai dun'é, ki dia e ta duna mi. Pero duna no. Duna no mester bai ku expectation. E no sta papia di papia. No, that's why. P'esei, p'esei. Pero esei ta e mentalidat ku a bin. I mi tin ku ta honesto, e materialismo a konsumí e e e ser humano. Den tur su forma pasobra ku no tin tempo por ta e bes ni pa yu ku ora pa bisiña. Des ora kon bo ta bai tin komunidat? Bo no por tin komunidat nunka asina. Pa nos tin komunidat nos tin ku bole bai trobe na e rais. Nos tin ku kumsa sembr'é for di abou. Nos mester tin e hermandat. Promé ku nos tin e hermandat nos mester bai bèk na nos kustumber. Pa nos yega na nos kustumber nos mester tin nos identidat planteá. I si nos no tin un e plantá manera mester ta, nos no ta yega na e komunidat. Nos por hasiele un rato, pero nos ta kansa. I ora ku nos ta hasi un kos fuera di nos kurason, nos ta kansa. Nos ta cansa pasobra ay no mi ta bay haci atrobe, ay no mi haya nada p'e, ay no mi no por, bo ta wende ta en ta cuinda mi, ami mester di cuind'e, en e na. E ora ey eynan no tin eynan no tin comunidad at all, eynan no tin comunion, no tin comunidad, no tin nada. Dus mi ta kere cu manera pa bisa na Merca kese nan nan ta traha un bolo, nan ta hib'e of bo ta haya antes manera e meneer aki a conta bo. Nan ta hasi kuminda huntu, aki ta hasi esei, esei ta hasi esei, samen nan ta bira huntu. E ta manera ki nan ora ku tin buurdag, pero ya esei tambe ta otro kos, e ta pasa un bes pa aña, pero tòg mi tin ku bin bèk na e parti aki di komunidat, mi ta kere ku e ta hopi esenshal, vooral den e tempu aki ku nos ta bibando, pa nos por tin empatia un pa otro. Sí, mi ta kere empatia ta un palabra hopi grandi y mi ta bai mi ta bai research di biaha pasobra mi ta sigur empathy paso mi ta kere ku nos ta missing out ariba empathy ku nos no por leef in den e sapato di un otro hende y mi ta bisa mami hopi eerlijk no ora ku a pasa ku Maxi mi me keda mira mi di he Wat is dat? Wat, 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 wat een rare gozer. Niet nice. Anto, pero mi no a leef mee tampoco loke mami a bisa ku por ta e no a, e no a lanta kuné tampoco. Dus ami tambe ta ta like super judgy, mi no a haye nice mes. Anto, um, ma ja goed, mi no a, mi no a bisa meneer nada, pero si el a, el a impact mi, mi ta bisa, only si el a bis'é bon dia ku e por a kombersá kuné un rato lo el a wak ku she's a very cool person. Si bo kombersá kuné, ta gewoon ku situashon dor di wrong choices ku el a hasi, tine unda e ta, pero no ke ta un hende, no ke ta un mal hende. She's a very nice person, e ta un hende hopi atènt, hopi, un hende, like super atènt, mi mester bisa hopi eerlijk, e ta, e ta e ta bisa bo bon dia, e ta puntra bo kon a bai, si bo a kombersá kuné un rato e ta kòrda aki bo papia kuné, so Den mi mes mi di only if bo a bis'é bon dia lo bo por a tende e e e e um, kon yama? Bo por a tende e bunitesa di ken e ta den su stem pa bisa bo bon dia bek. Pero um, pero si ta si ta mi mi a mi no ta empatisch tampoco ke meneer, pues um, ken e ta bisa empathy pa mi por um traducié un rato kiko e ta. Empathy is the capacity to understand or feel what another person is experiencing from within their frame of reference. That is the capacity to place oneself in another's position. Definition of empathy encompasses a broad range of emotional states. Pues, ora nos papia di empatia, esei ke men ku nos tin e kapasidat pa komprondé i sinti loke un otro persona ta experience. Den nan, de, vamos a den nan bubble, zeg maar. Y e capacidad pa nos por pone nos mes pa un momento den e sapato di otro persona y por ta comprende di un miho manera di con e ta asina of di con e ta reagir asina. Prome cu nos ta judge about any situation pa cu otro hende, no? Y nos react, pasobra mi ta kere nos ta hopi quick pa reagir door di emocion y nos ta pensa racional prome cu nos react. After the fact, nos bisa, mi por reagir, mi por haci diferente." Yeah, pero por ta e sentido di nunca asina miho tampoco. No? Si, no, exacto. Por ta e mesun curason ta papia, no? Loke ta sali for di boca ta sali for di curason. Por ta e persona e semper el a wordo agredi tambe. Dus tambe ta un victima di bida. Y e no por bay duna algo cu e mes no tin. E no por bay duna empatia si e mes no haya nunca. E no por bay duna amor si nunca el a haya amor. Dus ja, mi ta kere cu esey ta un factor tambe grandi portador cu e nunca a experiencia, e no por expresa. Y esey ta e cos mas grandi cu tin. Dus esey mes ami ta kere pa nos por forma un comunidad asina bunita, nos tin cu bay back y inculca na nos generacion nobo pa muchanan por lanta cu ja, e deseo einan di por yuda otro. E deseo einan di, pero si nan tambe e realidad, no? No ta simplemente, ei, mira, si abo yuda bo na scol, pero e pakico bo ta haci, pero cu bo ta haci cu un curason sincero. Pasobra esey ta importante pa nos mustra e muchanan tambe, no? E curason sincero. Pasobra mucha ta keda un mucha y ta asina bunita cu e mucha por haci gesto, pero tambe mester inculca nan e motibo pakico nos ta haci. Di con bo ta haci. Y con bo ta haci, y con bo ta haci, e doel di bo curason. Y mi ta kere einan nos tin cu cuminsa atrobe pa implementa den e chikitonan, pasobra e chikitonan ta bay ta di mañan, no nos mas. Si, pasobra si bo pensa bon, no? Mi ta echt un voorstander di educa e mucha ya di, mi ta bisa hasta di peuter caba ariba mi ta bisa communitarism. Kico ta pa ta un communitario of un filantropico hasta mi kier bisa. Pa bo tin esencia e di ayuda unconditionally, no? Ayuda for un space di unconditional love. Mas nos ta wordo educa cu, ok, e ta un transferencia di negoshi cu ami ta haciendo cu bo. E ta hopi raro mi bisa aki, pasobra ami ta dunando bo un man, cu ami ta verwacht cu abo ta bay significa algo pa mi back. Anto, esey no ta filantropisch of no ta communitarism tampoco. E hecho cu ami ta dunando bo un man out of a space di unconditional love, kiermen cu mi ta just dunando bo un man and it's gonna be fine. With whatever esey ta, no? Cu bo ta go out of your way, mi ta bisa manera ma Marisol a hasi já sabe, cu nan ta going out of their way cu Santa's cause. And nobody, e ta hacié, e no ta post mucho di dje tampoco, un grupo di young entrepreneurs cu ta haciendo hunto, pero con ela, e ta bisa mi, ta bisa, "Pero wow, bo ta echt yama pa check kico muchanan kier." E di si, pasobra ta jammer cu e ta un regalo super zuiver, anto e no gust'e. Anto algo ta cu ta relate cu su personality. Mi di, "I get it." Un mucha ta get disappointed. Anto kiko e ke hasi ke e ke mucha sinti e sentimento di felicidad e pa loke el a haya. Anto mi ta relate cu e tambe cu e ta e por neem over e comportacion aki pa hasi back pa un otro hende. Cu e mesun sentimento, no? Cu ta hasi pa otro hende pasobra e ke algo back, pero wanneer mi ta bisa, it's that simple smile that makes your day. Ja, y bo mes sa, pa e mucha e fiesta di dia, e dia di fiesta nan tin hopi significado y por ta ouders nan no tin e posibilidad pa brinda esey y ami ta haya un gesto hopi bunita. Y mi ta spera cu no solamente e keda pa e dia di fiesta, pero nos corda, ah, ora cu mucha ta hasi aña. Hay bes e no un bolo. Por ta p'e e ta significa hopi. Mucha e ta significa hopi. Ora cu no ta hay un bolo, of no ta hay un cadeautje. E tur eseinan tin significado pa mucha tambe, no? Sí, o sea, Pero a largo nos plazo, sorry, mami, a largo plazo, si nos duna detaye na e cosnan chikito y cu ta importante, a largo plazo nos ta bay crea ser humanonan cu no ta bay tin sentimento di empatia eigenlijk. Anto ora nos no ta bay tin, nos ta bay tin ora un, nos no ta bay tin un comunidad at all. No. Pero algo great cu mi papiando cu mami m'a bin bay riba dje, ta cu berdad, as you guys know, mi ta embrace Sustainable Development Goals, anto number 11 ta papia di sustainable cities and communities. Y ta bisa cu nan mi el a bin den mi mente, mi di, "Ah, how great is that cu berdad a mira caba cu si nos no traha riba nos communities, nos no ta bay tin un mundo cu ta sostenibel riba tur nivel." Pasobra ora papia di sostenibilidad, tur hende ta pensa, "Ok, sustainability kiermen going green, kiermen solar panels, windmolens, cosnan asina," pero sostenibilidad ta hopi mas uitgebreid cu esey. Anto, number 11 pa mi semper ta un di SDGs nan hopi importante, pasobra si bo no tin un bon community bon in place, bon educa, bon inspira, bon motiva, cu norma y balornan cu bo lo kier como pais, pa drive bo pais, bo no ta bay tin nada eigenlijk. Esey kiermen bo no ta bay tin un organisacion gubernamental bon in place, pasobra obviamente norma y balornan ta full shifted, bo no ta bay tin bo sustainable goals nan in place at all, paso yung hende no sa kiko of con pa yega na acomoda un tiki mas di kiko community tin mester. Dus loke ta bisa akinan ta the world's population is constantly increasing. To accommodate everyone, we need to build and prosper for survival. Dus loke e kiermen akinan ta cu in principe ta importante pa nos crea comunidadnan resilient cu nos mester tambe keda fomenta of keda duna support na culturanan pa inspire y pa motiva bida den diferente comunidad. Basically, e ke bisa, paso berdad ta cu si, bijvoorbeeld, bo ta biba den un urban city, dus den un caya por ta cu no ta prospera y bo ta pone tur hende biba den e caya ey, paso segun bo e caya ey ta concentra en niet deugers, zeg maar, ta hasi cu bo no ta bezig ta build y empower bo community tampoco. Paso bo ta outcasting miembro di bo comunidad pa nan biba hunto, pa bo tin otro parti di comunidad cu si ta educa of intelligent. Y segun mi na Nijmegen, mami, dat is dat un caso di un bario cu nan a concentra, of nan ta concentra tur e Marokkanen cu e Turken hunto den un bario, anto e bario ta wordo considera un bario peligroso. Ja, dat ta full Hulanda eigenlijk. Tur caminda tin. Pero ami ta kere e base di tur cos ta, ah, biba cu Dios. Bin back na e palabra di Dios. Haci e palabra di Dios parti di bo bida. Anto, ora bo por forma. Pasobra cu ja, mi no ta mucho partidario di e sustainable ID, pero anyway, esey ta mi mening. Pero ami ta kere pa mi ta keda concentra ariba comunidad y mi ta loke cu mi por bisa cita nos por brasa e palabra di Dios. Pa Aruba, mi mensahe lo ta: ban bolbe na Cristo, ban bolbe na fundamento, ban bolbe na e berdad y pa nos tin un bon comunidad, nos tin cu bay busca nos identidad, manera cu nos tabata tin semper. Mi ta keda ripiti, Aruba semper a wordo reconoci como hende amable, rico den cultura, bunita isla. Dus esey ami ta admira di di mi isla. Esei mi ta admira di dje. Pa nos tin e bon comunidad, nos tin cu inculke. E tin cu cuminsa na scol, e, no, cuminsa na cas, bai na scol, y den nos bida social of con bo ke yam'é, nos tin cu siña e generacion nobo kico kier men ta tin hermandad. Kico ke men esey? Con nos ta yuda nos medemens? Con nos por yuda no solamente december, mi ta admira e obra di e mucha muher aki cu bo a bisa mi, dies punto, shen punto p'e pasobra ta heel mooi, pero mi ta kere nos tin 365 dia, cual 365 dia tin hendenan cu ta pasa den necesidad. Bo a menciona di mes, asina tin hopi, ke men nos por embrace nan y bisa ban yuda e grupo ki tambe. Sí, sí, mi tambe ta haya hopi importante pa inderdaad mirando e temporada aki, cu berdad tur hende ta bay, ta bay haci extra, pasobra nan ke cera aña bon, haciendo un goeie doel. Ami ta uni mi mes completo cu anything cu lo bo kier haci riba un nivel filantropico, cu ora hacié cu bo curason, no cu social media, pasobra esey no ta eigenlijk no ta empower e persona cu bo ta yudando. Y mi ta kere ta hopi importante cu as cu nos ta growing como individuo, nos por bay back toch na unda nos a fundesha inicia, haya nos identidad back di con nos a worde lanta cu norma y balornan hopi cultural y embrace esey. Mi ta kaya hopi importante pa nos tin como un solo community cu nos focus y proposito mester ta pa nos yuda educa otro, lift each other up. Mi ta kere hopi importante tambe ta pa nos por pensa na ki, den ki forma, pensa abo den ki forma abo lo por significa algo pa bo bario, pa bo bisiña, pa bo colega, pasobra na trabou tambe he ta un community apart. Den ki forma abo por significa algo positivo pa bo comunidad cu bo ta aden. Mas cu claro mi semper ta bisa share the love, comparti esaki cu bo cu miembronan of personanan rond di bo, rond di bo, pa asina kinanan bo inyecta nan tambe cu e motivacion y inspiracion pa haci esaki. Y mas cu tur cos empower otro cu e cosnan positivo cu abo lo por contribui cu nele. No tin nada mas bunito cu nos por empower otro, no obstante nos situacion, nos trabao, nos carera, nos status economico, financiero, pero cu nos por semper empower otro na tur momento. E ta puntonan cu mi a haya via, via un open source cu ta papia di Six Ways to Build a Solid Community. Y mas cu tur cos mi ta kere hopi importante ta pa nos por lanta nos yunan den communitarism cu e esencia di ta filantropico, cu ta ok pa nos give away e popchi eynan si nos no ta us'e mas. Y ya, share the love mas cu nos por cu tur esnan rond di nos. Mami, super danki cu nos por a comparti e tema aki cu otro. Otro siman mi ta bay bin cu e tema cu yama cultura. Prome cu aña cera mi ke nos touch base y combersa un tiki riba e importancia di nos cultura y con abo como parti di e comunidad aki lo por mas cu claro contribui pa nos keda traspasa y keda safeguard nos norma y balornan pero como tambe nos folklor, nos arte, nos artistanan akinan na Aruba. Mi ke gradisi kada un di boso pa a tune in un biaha mas ku nos podcast di Muher Fabulosa aki na Soppy Mix. Kòrda bo por semper rewatch i re-listen via plataforma di podcast ku abo mas ta gusta. I obviamente mi ke invitá bo pa bo subscribe i like e channel di Soppy Mix riba YouTube komo tambe riba Facebook i Instagram pasobra kinan abo tambe por wòrdu motivá, inspirá i eduká pa kada un di nos podcastnan. Mi ta desea bo un super, super felis siman, un super felis novèmber. Kòrda pone bo metanan bo dilanti pa kiko tur bo ke logra promé ku 2022 drenta i sigur kuminsá pensa kaba kon abo ta bai own your year 2022. Kon bo ta e traha riba bo mesun mindset pa asina kinan abo tambe por trese kambionan positivo pa bo community. Share the love. Nos ta e back otro siman ku mas di Mujer Fabulosa. Chao!